Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasalitaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rose at taga Mindoro. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani mother ko Priscilla Cacho ti California, USA. Kabsat ko ani Wilma Joy, Larry Cacho ti Ireland, Ruben Marites ken Margie ti Spain, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Maalana Untalan family ditoy San Maximo Natividad, Pangasinan, from Rizalin Untalan. Rumbawa family, anak ko ada Nazarene, Angela, Armay Faith ken tatay ko ani Jelly Rumbao from Melanie Rumbao. Shout out kada Christine Joy Agustin, Nicole Aminio, Aloha Joyce Caliva ken Riza Borillo. Makablaawan pa iti Perez family ti Sitio Daki Talag Kabagan ken Kakal family ti Andarayan, Delphine Albano from Jamea Kakal. Costales Lavadia Tandas ken Aban family ti Santo Tomas La Union from Maria Nanette Aban. Shout out kada Bing Soriano ken Ginalyn Rojado. Parents ko ada Celestino ken Lolita Tabutol iti Kaagaman Apari Cagayan. Kakabsat ko ken anak ko di Tabularit Herona Tarlac ken advance happy birthday iti kambal nga anak ko from Imelda Lorenzo. Makablaawan ni Jean Banis, nanot Hariel ken Gloviskaya di Taluacan from Joy Banis.
Amin aka-work ko iso da Marjorie Laarni Renan, Ate Ana kan Rans, ditoy Eco Trade Jadi from Daisy ti Jadi. Shout out kadagiti amin nga agub-ubra at taga Marcos, iso da Delmar, Alan, Chian, Jmar, Renz kan Foreman ada Richard kan Joseph from Glyza Q. Diane K. kan Carla Jessica Rolyoda. Makablaawan pa iti KBL Rome Chapter Specialty Presidente ani Bongski Rafanan from Sandy Acosta ti Rome, Italy. Katrabahuak dito JVS Bakery, Puldot Benitez, especially ni Boss mi Kapitan Julius Ancheta, ti Kuling Rojas Isabela from JR Bautista. Advance happy birthday kani ading ko Kayla Lumibaw kan kasinsin ko ani Eligio Bulwag from Casey, Cordoba. Apok nga ag-birthday into no June 8 kan anak ko Adayeng kan Prince Jariel Gutierrez iti Minusukwan, San Quintin, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Lamberto Pasing, Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres, EJ Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion, ti Kuwait. Concepcion kan Asitura family ni Lynn, Macleo, Marzen. Kan happy birthday Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rose. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Rose, taga Mindoro ak Manang. Manipod nagamamu kami iti asawak, insuro na kon iti pagsasao nga Iloco, aging gaan na irwama kon, kat saan da kon ama ilako akas angaw ti dadduma. Idi na sarakak ti YouTube channel yo, kanayo na kon nga agdengeg, tapno manayunan pa iti panakaawat ko iti Iloco. Nabayagan nga ibagbaga ti asawa nga isurat ko ti pakasaritaak, barang mapili mo tama idrama. Kat makaibati iti adal, kadagiti padak, anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Ngem mabainak, ididamo. Aging ka na panunot ko nga awan matdakas na, nubilang, kat makaibati akpa iti adal ken liwliwa. Irugik nga rod salaysay Manang, idipimusay ti patpat nga ina. Nagrikat nga aklunan ti kinapudno, nga awanan day dinanang. Amok day ta, Rose. Narigat ta talaga. Nang runagat nakadin na tayo itinabayag a panawon ni Nanang. Ngamnas kan nga aklunan tayo, asaan tayo na makita kan makadin na ni Nanang. Masapul nga agbalin ka anatib ka, Rose. Diyak laing pagarop. Akas to'y gayam ka sa ti mapukawan iti ina. Di ka agdanag tanda kami dito'y kadagiti anak ta. Agyaman akpol. Talaga nagdagsan ti barukong ko. Natural lang day tarik nam. Masapul tinaan-anay a panawon kan oras. Tapno maklon mo, ken mapunas ti saem amarikrik nam. Paul. Amo ka talaga anarigat ti pagdaldalanam ita, bakit? Ngam panghasim ha? Ikarim ko makanyak akabaalam day ta alabanan. Wen, ikarik. Tantandaanam nga da kami laang dito'y kadagiti anak ta amangan dingay kan ka. Iso adi kagdanag. Mabailam day ta, Rose. Mamang, ape an nakalidliday ka manen? Wen ngagpaiso, mamang. Kanayon ka kasta. Malaglagip ko lang day di lola yo, anak ko. Kasta ka di, mamang. San kan ngagliday, mamang? Di mi ngamin kaya tamakit kita da ka analiday. Wen nga rod, mamang. Pasensya kayon, anak ko. Talaga ngamin ang mailiwak ka ni lola yo.
Kanayon tayo ngamin akad-kadwa idi si bibiyag pay. Iso ang maikaw ak itataawanan. Kan saan tayo na makitkita? Saan abali, mamang? Amok nga dan ijay heaven ni Lola. Wan mamang, adan angel tayo iti heaven. Wen nga rod. Pudnot ako nayo anak ko. Adan iti heaven ni Lola yo. Kat amok akanayon na tayon atarabayan. Iso akanayon kayo nga agsingsing patwan. Wan mamang! Kumusta ti aldaw yung anak ko? Okay, matpapang. Ado tinaramid mi iti school. Wen papang, ado ti assignments mi. Ngam kabailan mi mat nga aramidan. Good. Nasayat nga rod no kasta anak ko. Oh, Rose. Sika ngay mat bakit? Kumusta tinagmalim mo diti balay? Okay, Mat Paul. Sika, kumusta ti trabahom? Ado ti trabaho mi ita. Talaga busy kami. Angam kas kada kayo? Okay lang. Kabailak. Sika di pampanunutak bakit? Nangruna kat agmay-may saka diti balay no pumanaw kamin kadag iti ubing. Okay, yaklaang. Di nakpagdanagan. Papang, mabalin ka din nga agbanding tayo inton weekend. Tapno maragsakan mo't ni mamang. Napintas sa daytang idea Anya ti kaya tiyong aramidan tayo? Mabalin tayo ti agpicnic ijay park, papang. Wen nga rod. Kayat ko dayta Tapno makaruwarak mo't dito'y balay, kan makarelax. O sige, kasta nga rod taramidan tayo inton weekend. Yehey! Excited akong papang! Oray sakmat, papang. Kuma, weekend itan. Agyaman ak, Paul. Talaga siguro aka sa pulak dayta. Tapno makaaliwak sayak mat. Aramidan mi ta amin, tapno maparagsak da ka Rose. Kan syempre, importante nga kakadwa tayo kadag iti ubing. Wan nga agpaiso. Kan agbalon tayo itado amakan. Kanagay ayam tayo iji parke, papang. Agyaman ak kada kayo. Talaga ada kayo timang parparagsak kanyak. Mamang, nalpas ko nga naramit ti assignment ko. Mabalinak ka din nga gay ayam. O sige anak ko, ngam siguraduam ana idalimanag mo amin nga inusar mo iti kwartuyo. Wen mamang, nairnos kon. Mamang, mabalin na ka di atulungan iti project ko? Ha? Apay, anya ti project mo, anak? Agaramid ak iti poster para iti school project mi, mamang. O sige, umay katarugyantan nga aramidan. Naiprepare mo ka din dagiti kasapulan ta. Wan, mamang. Ading, mabalin ka di nga usarak pa lang di colored pencil mo? Sige lang, manang. Usaram. Mamang, mapana ko nagay ayam, ha? O sige, ngam di ka nain nga ibiling ko kan ka, ha? Di ka makiap-apa. Wen mamang. O sige, mapanak pa'y. O sige, anak. Rugyanta ka din nga aramidan ti poster ko, mamang? Wan, ala, umay kan, tapno malpas ta adagos. Ken, tulungan kanton nga agluto, inton madamdama, mamang. O sige, tapno masursurom mat ti agluto. Buyaem ti aramidak, tapno daras ka makasursuro.
Napalalo a kinarigat ko kadagidi a panawan manang Emmy. Nang runa kat talaga apetat ti ipupusay ti inak. Naikawa ak talaga iti kaawan na. Takanayon nga iso ti kadkadwa ki balay, tunggal mapanag-eskwela dagiti anak ko, kan mapanagtrabaho ti asawak. Iti ipupusay day dinanang, kasla na pukaw ti kagudwa ti kinataok. Inaldaw akasla kumapsot ti panagriknak, anadlaw mo't adagos ti asawak, kan dagiti anak ko. Makitkitak pa'y amariribukan dan, gapu iti makitkita da, akasasaad ko. Sumagmamano na bulan tinapalabas manipod pimusay day dinanang. Nga maging gayta. Awan pa'y pulos makita ka nagbaliwan ti kasasaad mo. Apektado pa yun ti salunat mo. Nagdakkelan ti kimutungam. Ni, saan mo't ti panagkunak? Kan mangmanganak mo't iti husto. Uray mangmangan ka, no kanayon mo ti panagpampanunot mo. Talaga maapektaran ti salunat mo. Kumita kayo ti sarming, tapno mapanagnagkam ti ibagbagakken ka. Hinton kuan, ang mga nusikamot ti agsakit gapo iti kapapanunot mo. Pasensyakan po. Talagang amin ang nagrigat nga aklunak nga awanan ni nanang. Nasken nga agaramid kay ti pamuspusan tapno mailiw-liwag mo ti marikriknam. Apay na agaliwaksay kamet. Rumor kayo kadag iti kagayim mo. Iti kasta, saan ka laang adda dito'y balay? Okay aklaang. Umdason ti panagpaspasyar tayo kadag iti anak mo. Sige, naukas tati ko nam. Ngampang bakit? Tulungam ti bagim, tapno mapunas na ita marikrik na maliday. Diyak kaya ta si kamot ti agsakit, Rose. Nadanon mi itay ni mamang agsangsangit. Bunyag paiso papang, malaglagip na kanumanan ni Lola. Ay, talaga narigat ti sasaadan ita ni mamangyo. Gapo iti kaawanan day di Lola yo. Iso ano makita yo amalmal day ni mamangyo. Asit ganyo adagos kat kasarsarita yo, wan? Kastamat ter aramidan mi, papang. Wen papang, nukas di nga asit gan mi. Ipakita na kata kami akaslawan anyaman na ti mapaspasamak. Ilimod na adagos ti panagliday na. Agpaiso day ta, papang. Naragsak kang pa idi, ngam saan mat gayam. Basta andingayin nyo akanayon ni mamangyo. Ken no mabalin, nawan lakit di ti klase yo, ken awan tinapatag nga aramidan nyo. Di yo pampanawan ni agmaymaysa na da kayo dito'y balay. Wan, papang, kasta ti aramidan mi. Tapno nabibita malipatan ni mamang, ti pupusay ni Lola. Naimbagta nakapasyar ka, anak ko. Ay, kumusta nga imot ni Rose kandag iti ubeng? Nasayat madagita po ko yun, nanang. Ngam ni Rose. Aging gaita, napalalo pa ilang tiliday na. Gapu iti ipupusay day di katugangak. Talaga akasta, anak ko. Nang runa ka talaga nga ipatpatag unay ni Rose day di abalayan. Kaniso tinabayag anak kadwayo iti balayo. Wan nga ron, nanang. Kat madanaganak. Nagdakkelan ti imresan ti bagi ni Rose gapo iti kapapanunot na. Uray dagita puyo, madandanagan damat. Amang ano isumot ti agsakit gapo iti nakaro pa naglidliday na. Anya nga iti maitulong ko, anak ko. Day ta ti gagara kisong imayak, nanang. No mabalin,
Umay kayo kung maagnerd ije balay, tapno adakad kadwa ni Rose. Nangruna na awan kami kadagito ubing. Makatulong nga taday taken ni Rose, anak ko. Awanin ti sa bali pa mapanunot ko ang mabalin ni Aramidan nanang. Amangan ko nak no, mapunas ti kasi amarikrik nana, no adda kayo akad kadwa na ije balay. Talagang kami nakailiw na day di katugangak. Ay, no, iso ti amo makatulong, tapno agsubli ti sigod agaganay gayan na. Ay, di sige anak ko. Umayak pa'y laagyan ije balayaw. Agyaman nak nanang. Amo ka saan lang nga ni Rose ti maragsakan iti kaadayon to ni Jabalay. Ultimo dagiti apo ko yo. Sigurado ang maragsakan damat. Dakon Rose, ayan mo, ada sorpresak kan ka. Adak dito'y kusina. Mabitla ang taumayakon. Nanang, sigurado ang maklaat ni Rose ang makakita kada kayo. Sapay kumatakas tanga agpaiso anak ko. Anya ka di ayati ibagbagam a sorpresa kanya. Ha? Nanang? Ada kayo? Wan, anak ko. Ay, nanang, agyaman at nakaumay kayo. Mailiw kami matan kada kayo. Napan ko sinukon ni Nanang. Ket kinasarita ka mabalin, agbakasyon dito'y balay. Kumusta ka nga, Rose, anak ko? Nasaya at mat, nanang. Maragsakan na ka talaga nakakita kada kayo. Manipod ita Rose, addan kad kadwam dito'y balay. Naimbag man, tanapanunot mo a pinagbakasyon dito'y ni nanang. Una, tamo ka mailiw ka matan kan kuana. Uray siyak, mailiwak mat kada kayo. Nagruna dagiti apo ko. Sana bale, tanda kayo dito'y balay nanang. Katamo ka maragsakan na makakita kada kayo dagiti apo ko yo. Nasurpresa ak iti dadateng ti katugangak iti balay mi manang Emmy. Jak amongam, jak mailadawan ti marikriknak iti daydi akan ito. Napalalo ti ragsak ko ang nakakita kan kuana. Kasla nariknak asibibiyag manan daydi nanang. Kasta unay met aragsak dagiti anak ko ang nakakita manan ken ni Lola da. Iti kada ti katugangak iti balay mi, ininot ang nagsubli ti sigod a kinaganay-gay ko manang Emmy. Kasla pimigsa ken simmarantaak iti panagriknak. Ala, magantayon. Itay pa yan nakaluto kami kan ni Rose. Kasta naimas ti si datayo ita. Siyempre, ni nanang tinagluto iti paborito yo asidaan. Di mat day ta ti request yo mailuto ita pang rabii. Nagbanglumat ti si datayo. Wow! Di favorite ko gayam nga adobo tinluto yo, mamang. Sigurado nga ado ti makan ko ita. Uray siyak mata. Ni Lola yo tinagluto iti dayta. Iso asigurado ang magustuhan nyo. Dayta ti specialty ni Lola yo. Iso asigurado ang naimas dayta. Alakit din, maganta yun. Rose, mangan ka iti ado, balasang ko. Ay nananang, manipod adda kayo ditoy, makita yung mati nagbaliwan ti bagik. Limok magakon. Wanyag pa iso bakit?
Ninanang lagayam ti solusyon tapno agsubli ka iti sigod. Ket agyaman nanang iti kaaddayo ditoy. Nailiwliwag kun tinalaos nga iliw ko iti daydi inak, gapot adda kayon ditoy. Yehey! Happy ni mamang! Wanarod, saanan analiday ni mamang? Ungarod! Saanan anak ko? Taadda kayo a pamilyak, akanayon a mga dingay kanyak. Ken, addan ditoy ni Lola yo. Agyaman Paul. Ne, anya ti pagyamanam kanyak, Rose. Gaputa pinagnaid mo dito iti inam. Diyak ka mo ngam, manipod adda dito'y ni nanang, kasla pimigsaak iti panagriknak. Nadlaw mi matday ta kadagiti anak ta. Katamom, maragragsakan da makakitkita ken kaakanayon na nakaisam. Sana kasidi, apasaray madanon da kakanong agsang sangit. Nailiwliwag kundi amin, manipod adda dito iti inam. Adda aminan simukat iti day dinanang ko. Agyaman akmat, takas na ti panang ipatag mo ni nanang ko. Katnam na magtagtultuloy pa nakailiwliwag mon iti ipupusay day di inam. Bakit? Mamang, anya ti kayat mo idiubing kapaylaeng? Wan mamang, anya ti arapaap mo idi ubing kapay? Ibagaman kada kami, mamang. Kwa, kayat ko ti maaddaan idi iti flower shop. Ha? Agpay so, mamang? Nga mapaya kayat mo ti sabsabong. Amuyo, pagaayat ko ngamin idi ti agururnos kadagiti sabsabong. Naesem ngamin day di Lola yung agmula kadagiti sabsabong. Ah, kastagayam. Ay, isumat lagayam a favorite mo ti sabong, mamang. Apay nga, saan ka anaddan iti flower shop, mamang? Siyempre, nag-focus ako iti pamilya tayo. Ha? Ngam, mabalin pa'y matitano kayat mo saan ka di, mamang? Uy nga agpay so. Mabalin mo't siguro. Ngam, kasapulan ngamin ti dakkel apuunan no agnegosyo tayo iti flower shop. Kumayat day ta, mamang. Tapnan ta pa'y sa bala pagliwliwaam. Amok ti anda iti panunot yung anak ko. Ngam di kay agdanag. Nakailiwliwag akon. Saan akon analiday, gapot adda kayo a pamilyak. Ken, adan dito'y balay ni Lola yo. Uy nga rod, mamang. Naragsak tayo, tadan dito'y ni Lola. Wan, mamang. Iso asaan da ko na pagdanagan. Naragsak akon, taadda kayo amang linglingay kanyak. Nangag ko ti saritaan nyo itay kadagiti anak ta. Bakit? May papan ka di iti arapaap ko ang maadaan iti flower shop. Wen, apay no padasan tayo iti mangibangon iti flower shop. Ha? Sigurado ka, Paul? Dakkel apuunan ti kasapulan iti dayta negosyo. Kabailan tayo dayta. Tapno matunoy mo tinabayagan nga arapaap mo. Kabailan tayo. Basta agtitinulong tayo. Sige. No, dayta ti kunam. Saan mataparikot ti agbati diti balay tadamot ni nanang ko. Ken mabalin na pa iti tumulong iti shop na awan ti aramidin na diti balay. Agyamanak, Paul. Maragsakan Talaga nga arapaap mi iti daydi inak ti maaddaan iti flower shop.
Kan nakita mi apwesto mabalin nga aramidan a flower shop. Agpaiso? Sige. No kayat mo lakit diti day a lugar, kasaritam takin kukwa, tapno marentaan tayon. Napintas ti location na. Sigurado nga do ti aggatang no maadaan ijay iti flower shop. Nasayat nga rod no kasta. O sige, ornusan tayon ti amin, tapno marugyanan ti kayat mo a flower shop, Rose. Mapanta ka sarita inton bigat ti akin kuko iti for rent a pwesto. Kat isarunutan ton dagiti kasapulan tapno marugyanan ti flower shop. Mamang, nagpintas ti flower shop mo. Wan nga ron, mamang. Magustuak dito eh. Natungpalan ti arapap mo, Rose. Ti maadaan iti kastoy a negosyo. Katagyaman nak iti suporta am lakay. Sigurado ang maragragsakan day di inak. Sa di naman ti ayan na. Talaga nga min aday iti arapaap mi adwa. Idi ubingak pay. Kat itata natungpalan, adan pagliwliwaam. Saan ka nakanayon ang nakapupukla ang ijabalay? Mamang, umay kami tumulong dito nawan sarak mi ha. Wen mamang, kaya't ko timbaga na ni manang ko. Wen agtitinulong tayo dito eh. Adamot din pagpasyaran ni Nanang, tunggal awan aramidan na ijabalay. Amok nga agbalin a successful daytoy a flower shop tayo. Gaputa adda kayo akanayon a nakasuporta kanyak. Bakit? Anyaman na pagragsakam, ipaaymikan ka. Gaputa patpat ganda ka unay, Rose. Maragsakan kami, ta naka-recover kan iti nagdalanam iti kalabas. Gapuday takada kayo. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Da kayo tinagbalin akirad ko. Tapno mabaalak ti panubok asimang bay kanyak. Patpatgan kayo unay-unay. Ipatpatagda kamat unay, Rose. Kablaawan ka anak ko. Nagmayat impatakderyo a flower shop. Agyaman nak nanang. May isa kayo ang nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno makabangon nak manen. Pagyamanak mo, ta nakatulong akin ka, anak ko. Nagdakkel at tulong ti kaadayo iti dan namin nanang. Idi simbang bay kayo kada kami. Nariknak akaslapimig sa akmanen. Napukaw amin adudukot kan liday amarikriknak. Anak ko. Kasla na silpuan ti biyag ko iti kaadayo nanang. Patpatgan kayo unay. Sapay ko matasaan kayo ang mauma kada kami. Saan to aba pasamak day Rose? Aginggat addaak abiyag. Agtalinaedak iti denayo kadagiti apukok. Kayat ko ama imatangan ti panagdakkel da. Ken ti kinaragsak manen ti pamilyayo. Agyaman ako unay kada kayo nanang. Nagkasatak. Takas ka ni Paul tinagbalin nga asawak. Tanadaanak iti may kadwa nga inaakas kada kayo. Patpatgan kayo unay-unay, nanang. No sigod ang nagdagsan tiriknak, gapu iti ipupusay day di inak. Nagbaliw ti amin, idi simmang bay ti katugangak iti pudermi manang Emi.
Kat iti panaglukat ti imbangon mi a flower shop, narik nakakaslalim mag-an kat nakarkaro aragsak ti marikriknak. Ti flower shop nga imbangon mi, kat may saan na biyag apakalaglagipak iti daydi pimusay nga inak. Taarapaap mi ti maadaan iti kastoy a negosyo, idi ubingak pay laeng. Pudno anarigat ti mapukawan iti patpatgan ti biyag, ngam adala tawagas ti Diyos, tapno adda sumangbay akasukat tinagawan apatpatgan. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak manang. Agyamanak iti anusyo anang idrama iti padas ko. To'y pagayam mo, Rose. Pagayam ko a Rose, maragsakanak, tanakabangon kamatlaeng, kalpasan ti sakit anariknam, iti ipupusay ti patpatgamunay nga ina. Nagasat ka, taada pamilyam anakasuportaken ka. Ken ada katugangam, akas iti ina ni Paul nga asawam. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak yu a pamilya, ken ti kinarangay ti imbangon nyo a negosyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapuna